Dia memasang aplikasi tidur dengan harapan itu akan membantunya beristirahat. Lebih baik sekarang aplikasi ini merekam suara-suara tidurnya, seperti berbicara atau berguling-guling. Tetapi suatu malam pada pukul 2 pagi aplikasi itu merekam suara gemerisik, seperti seseorang mencari-cari barang-barangnya. Kemudian suaranya yang setengah tertidur bergumam, "Apa yang kamu lakukan?" Suara laki-laki yang dalam menjawab, "Tidak ada apa-apa, tetapi dia sendirian di rumah dengan putranya yang masih balita." 2 malam berikutnya aplikasi itu merekam gemerisik dingin yang sama sebelum dia memutuskan untuk pindah, dan setelah dia meninggalkan rumah suara-suara itu berhenti sepenuhnya.